koob lawm. Hnub no peb tuaj lub no tau ib lub pas dej tua kas fes no na, peb yog kas fes os. Koj tseem yuav tawm mas. Peb mas. Zaum no ces npaj los mus noj mov. Kev mas mus tsis zoo li Peb tus mas. Sab kawg, twb rau mov tag tom peb. Noj ces noj lawm, yog rau tau mov ces noj kiag xwb tiag. Tshaib los tshaib plab, yog sab kawg. Tsis tshua sab ces thiaj kuv xwb. Sab tshaj. Noj tsuag mov peb dev kaum suab. Giờ xếp loại ba. Giờ xếp loại bốn, loại ba. Con loại hai. Cov phooj ywg, hnub no peb tuaj luaj qhov no yuav tau ib lub pas dej tua kas fes no na, tua peb yog kas fes os. Nyob pem no xws li nej tab tom pom peb muaj ob peb leeg sawv pem no na. Peb yuav tuaj khawb qhov no es yuav nqa seev tuaj ntim av tau qhov no, ob hnub tau tua dej na. Es caw nej los soj qab saib seb peb yuav tau mus zoo li cas, ib ntsis muaj li cas kuv mam thaij rau peb saib mus ntxiv na. Yog dab pov ko mas, yog thaum mus mas koj teem yog tawm mas, yog xếp loại ba. Peb mas tau tuaj ua no na. Zov peb luaj luaj tag mas, qhuav rub rub nroj tag no txog siav kawg mas peb pib khawb lawm. Peb tug nyob saum no tab tom khawb av los hauv no lawm. Qhov saum ko tag, qhov saum ko sab puv no. Es yuav pab txuas xwb twb yuav rau caum txheej. Rau. Zaum no peb twb ua txog nrab na, txog nrab yav nrab nrab lawm. Tab tus hauv los tab tom hu, tus saud los tab tom khawb na, ntws lug pem dab tsi los xwb. Los tiag, khiav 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 khiav. Lub pob zeb no ntog puag pem no mus. Cas pes na. Peb khawb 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 hauv qab ke ces zov peb los khawb saum hav kas fes na. Khawb yws kas fes es khawb saum hav kas fes thiaj yws tau kas fes os. Khawb no ntws mus puag hauv tau pas hauv no. Muab xia pav txhwb tuaj saum no ib xia tuaj hlo mus hauv yom. Yog yuav sawv daws ua saum no na. Tib no, tau. Tshaib, tshaib me. Hnub no mas peb tuaj khawb sab tshaj na. Kuv mas nyuam qhuav los so kiag lawv nyuam qhuav los thaij kab hlo. Sab tshaj, yog leej twg pom no ces thov pab tiv tas rau peb tshooj no thiab. Khawb puag saum no mus tau hauv, pom dej uas me me nyob hauv na. Hnub no mas tuaj khawb mas lom zem tshaj. Lawv coj peb tuaj vav os, thooj nej nyob pem qaum teb ko nej hais tias vav teb no peb tuaj vav pas dej na, lawv coj peb tuaj vav pas dej. Zaum no khawb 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 twb. Hnub twb ntseg nyob lawm. Hnub twb ntseg nyob mas khawb ib hnub no mas yuav tau li no xwb, sab tshaj na. Khawb ib hnub mas tau li no, kas fes mas tag ob tsob. Los mas rho los tus niag duav pas no nqus xwb ntag. Av mas laub lug si lug puag nram kwj ha xwb na. Nqus av li no xwb ntag. Cov ko ncaws tsis tau tiaj pab tau ib tug xam npeeg tag. Sab tshaj li. Ub, yog tiaj tiaj li os, ib lub quav tsev tiag. Ua zej hauv a. Zaum no mas tshav kub kub mas sawv daws mas nyias sab nyias ib lauj. Los so nplawg ntia li no xwb ntag na. Zaum pawg tib laug tib leeg rau nej saib xwb. Sab hauv. Hmoob Nyab Laj ces li no xwb ntag na. Yuav khawb ua kas fes tua cov dej no ntag na. Khawb khawb tas los tus tswv tseem coj mus vav pas dej thiab tej yuav cas los. Nyob pem qaum teb ces lawv tias vav teb no, peb tuaj khawb pas dej ces vav pas dej ntag na hnub no. Cov zaum no nyob nram qab teb lawm, qab teb hmab pam dej thiab. Lub mas heev nkauj ha. Sab tshaj lawm. Xyov mas so no yuav npaj mus noj su na. Thaum ua teb mas ua, thaum noj mas saib los noj. Yuav mov no. Ib vam mas tau ib neeg nkaum los ib xib ib xib ko. Hais cov lawv ntaus lub maum vav na, ib vam mus ntau tshaj.